Cyn dechrau ei wneud, mae'n werth cael meddwl bach amdano yn graffigol. Os ydyn yn gosod echelynau, ac os edrychwn ar y llinell y2 plus 1, yna mae'n ganddo graddiant o 2 a rangdoriad o 1. Felly marciaf hyn arno, a wedyn mae graff yn mynd i fyny fel byddaf yn dangos nawr. Dyna rangdoriad o 1, a wedyn bydd yn mynd lan fel yna. Felly mae hynny'n y yn hafel i 2x plus 1. Yna bydd un arall, felly heb y modulus, yn y yn hafel i 3x minus 6. Felly mae hynny'n mynd i groesi lawr fan hyn ar minus 6, a bydd ganddo graddiant sy'n fwy serth, felly rhywbeth fel hwn. Bydd y graff yn edrych fel. A dyna ein y yn hafel i 3 llosio x minus 2 neu 3x minus 6. Os edrychwn ar rain fel modulusau, yna yn edrych ar y yn hafel i 2x plus 1, i'ch benni 0 mae yr un peth, ond caiff yr a negatif ei adlewyrchu i fyny. Felly'r un coch yw y yn hafel i'r modulus o 2x plus 1. Ac yn debyg ar gyfer y llinell arall, byddai yr un peth i'ch benni 0 ac yna'n adlewyrchu lan fel byddwn ni'n gweld fan hyn. Felly'r un gwyrdd te yw y yn hafel i'r modulus o 3 llosio x minus 2. Mae 3 yn bositif, felly gallwn ei dynnu allan i'r tu fas o'r modulus a rydyn yn cael beth roddwyd yn y cwestiwn. Gallwn gweld o hyn rydyn yn mynd i gael clostoriad rywle o gwmpas fan hyn. Bydd y marco lle bydd y clostoriad rownd yn ei fyna a bydd y rywle lan fan hyn hefyd. Felly drychwn am x o amgylch 0 ac x ychydig lan fyna. Nid yw'n angen rheidiol i fraslunio cyn llaw, ond beth mae'n gwneud yw mae'n rhoi ni syniad o beth i'w wneud. Os edrychwn ar y datrysiad ar gwerth x uwch, felly yr un lan fyna, yna mae dim ond yr Hafaliad heb y symbol y modulus, oherwydd yna yw dim ond y llinell y yn hafel i 2x plus 1 a'r llinell y yn hafel i 3 llosio x minus 2. Felly ar gyfer y datrysiad yna, mae dim ond angen arnom i ddweud bod 2x plus 1 yn hafal i 3 llosio x minus 2. A mae hynny'n rhoi ni wedyn 2x plus 1 yn hafal i 3x minus 6. Yn tynnu i ffwrdd y 2x o'r ddau ochr, yn adio 6 i'r ddau ochr, cael 7 yn hafal i x, sy'n 1 datrysiad. Ar gyfer y datrysiad arall, gallwn gweld wrth ffordd plasluniau hynny, tri adlewyrchu y yn hafel i 3 llosio x minus 2, cawn yr ran gwyrdd uwch bennu'r llinell, sydd yn antaro'r y yn hafel i 2x plus 1 syth greiddiol. Felly beth sydd wedi digwydd fyna yw rydyn yn dweud bod gennym 2x plus 1 yn hafal i minus 3 llosio x minus 2. Bydd hynny'n gweithio o ffordd arall rownd wrth gwrs, os oedd gennym minus 2x plus 1 yn hafel i 3 llosio x minus 2. Gallwn fod wedi ystyried hwn yn weladwy trwy adlewyrchu y ran positif o 2x plus 1 i islaw'r llinell. Yn y lle yna byddwn clostori ar un gwerth x ond yn islaw'r llinell, fel dangoswyd gan yr arwydd bach yna rwy wedi ychwanegu'r diagram. Gallwn datrys beth sydd gennym fan hyn yn neis ac yn rwydd. Yn ehangu'r confachau cawn yn hafel i minus 3x plus 6. A wedyn adio'n 3x i'r ddau ochr, tynnu i ffwrdd 1 o'r ddau ochr sy'n rhoi ni 5x yn hafel i 5, a trwy hynny mae x yn hafel i 1. A nhw yw ein 2 datrysiad. Nawr beth ydyn wedi gwneud fan hyn yw i ryw raddau cael gwared o'r symbolau y modulusau, gan feddwl amdano'r symbolau plus a minus posib y sefyllfa. Ond ffordd arall o gael gwared y symbol modulus yw i sgwario
oherwydd pan sgwario negatif cawn yr un ateb ag os sgwario na positif cywerth. Felly beth gallwn dweud yw os oes gennym y modulus o 2x plus 1 yn hawdd i 3 llosi'r modulus o x minus 2. Mae hyn yn golygu fod 2x plus 1 i gyd wedi ei sgwario. Mae hyn yn hafalu 3 llosi x minus 2 i gyd wedi ei sgwario. Os dilynwn hwn trwy, cawn 4x sgwar adio 4x adio 1 ar ochr llaw chwith. Ar ochr llaw dde, cawn 9, a mae hwn i gyd wedyn, mae hwn wedyn yn llosi a x sgwar tynnu fod 4x adio 4, sydd wedyn yn rhoi i ni 9x sgwar tynnu fod 36x adio 36. Nawr, os tynnwn yr ochr llaw chwith ar ochr llaw dde, rydyn ni'n mynd i gael 9x sgwar tynnu fod 4x sgwar, sy'n 5x sgwar. Bydd gennym minus 36x yn tynnu fod 4x, sy'n minus 40x. A gyda 36 tynnu fod 1, yn 35. Gallwn rannu hwn trwy a 5, felly cawn x sgwar tynnu fod 8x adio 7 yn haflu 0. Gallwn gweld cawn 7 o 1 llosi a 7. Oherwydd mae angen negatif ar gyfer cyfernod x, mae hynny'n mynd i fod yn minus 1 a minus 7. Felly mae hynny'n rhoi i ni wedyn x minus 1, x minus 7 yn haflu 0. A thrwy hynny, x yn haflu 1 neu x yn haflu 7 yw'r ddatrysiadau, fel cawn o'r blaen. Felly nawr edrychwn ar ochr graffigol o hwnna, mewn moment, ar Geogebra, byddwn fy achub rhag gorfod ei rhaslunio, ond yn wir yna fe. Felly mae gennym y ddau llinell fyna, a gallwn gweld o hwn bod y ddau yn croesdori ar x yn hafal i 7. Gosodaf y croesdoriad arno. Mae wedyn dyna fe, bydd yn neis ac yn glid i ni wedyn. Nawr, os ydyn ni'n gwneud y modulus ar gyfer 2x plus 1, yn y maran yma fan hyn, yn mynd i adlewyrchu yn yr uchelyn x. Felly mae hynny nawr yn mynd i edrych fel hynny. Os ydyn ni'n gwneud yr un peth ar gyfer 3 llosi x minus 2, felly mae'n mynd i edrych fel hwn wedyn. Felly nawr pan ydyn ni'n gwneud ein croesdoriad, yna'n gallwn gweld bod gennym yr ail pwynt yma fan hyn, ie. Hefyd sylwch os oeddwn i adlewyrchu y 2x plus 1 tuag at i lawr. Felly, bydd yr ran positif yma yn dod i lawr fan hyn. A byddai'n dal yn croesdori ar x yn hafal 1. Ond dim ond yn fan hyn lle rwy'n pwyntio i, felly oeddwn yn pwyntio i gan law. Felly, beth yn mynd i cael edrych ar y fersiwn wedi ei sgwario, felly mae hyn yn mynd i ddechrau edrych yn y niben, felly rown nhw i mewn fyna nawr. Mae un peth gallwn o leiaf gwneud yw cael gwared o'r llynellau o'r ffwythiannau sydd ddim yn rhan o'r modulus. Felly mae gennym pethau uwch ben y llinell yn unig nawr. Gallwn sleidio hynny i gyd i lawr nawr, hynny, a mae gallwn gweld bod gennym pwynt croesdori fyna. A mae hynny'n iawn, a mae'r pwynt croesdori arall i ffwrdd o'r sgrin, felly mae angen i ni newid y cymhareb rhwng yr echelynau. Iawn, a mae'n edrych bach yn fflat, ond does dim ots. A nawr gallwn gweld y gwerth ar y 7. Dyma fe. Os roddwn ein croesdoriadau arno, felly dyma un fan hyn, a'r un, ennill un fyna, a un lawr fan hyn. A os rown y llinell x yn haflu 1 i mewn, ac yna rown y llinell x yn haflu 7, gallwch chi gweld beth wedi digwydd. Mae popeth y cytuno yn neis. Yn digwydd bod, beth gwelwn hefyd yw fod y gwerth y wedi ei sgwario. Byddai wedi gwneud hyn am ein bod yn sgwario ffwythiant 2x plus 1 neu 3 yn llosi x minus 2. A pan caiff ei sgwario, cewch y 3 sgwar i mewn i 9.
A fan hyn cawn yr 15 lle mae'r gwerth y, a pwy oedd y crystoriad ar y gwylod fan hynny, a wedyn bydd hwnna wedi sgwario yn 225. A felly gallwch gweld bod hynny gyd yn gweithio'n iawn.